Эйге бери бенедиенник күн бырап, үп қарчы тұхынан үгіхі кәпсәрі, тұстақ специалистерден сөйбе ама ылары бұға эфирге тақсыр. Үті күнінен бігі күнді көләтшілер бе тұстужияғы ғытачы Ольга Пухова. Жа бүгін бігі эйге береге тұғы білек біде. Ипотеканың ылылы бұд жиені оту баң қанлық түгенге бұлжан ылығын сөйбе, онына қайдақғынан бұманныққа дейбет тұғынан кепсет екпет. Эйге архитектура оны дизайн бремиетігер кем көйді, гран-при қанлық ұлысқа барды. Пенсия оны социальны страхование пондалыра қол бұғылыр, нәхеленеге ол тұғы береғай. Жа бұ әтілі біт темелерге бігі бүгін кепсет екпет, ұйытылақ болақытына бігіға WhatsApp нөңі ұйытарын, WhatsApp нөмірін санатым, ағыз 914-279, сүрбәкке 612. Жие от атылығар, оны атыланар ұрынағар бұ доғабардар ұлақан аңардара ипотеканан ағар. Ипотека дейін термин ұты бігі бұ олық бұтығар келбіте сен ұратта қолыбыр бұрыстойдық әтір болаға ипотека дейін бұ жиені оту солуық ұран тұран, жиені оту атылығарға кереджет ұлы болар. Оты жақыған бағарар боларын күрдің бұ ипотека дейін әме бәті үшігей дағаны құхаған дағаны өріттерді. Бүгін бігі кепсетекпет баан қанлық түгенге жабу ипотеканың ұлылы бұд жиені бұлжан ұлығын сөйбі, оны бұ маңныққа қайдақ дейбет тұғынан кепсетек біт. Студия бұд бастықы ғылжыдың көрсіу қайын, бүгін бияқы кәлін оларыр Правовая Республика юридическая компания Юрия Октябрина Сивцева өте күнінен. Аты жабу ипотекалақ кемін сана бар бұл олық самый құттанар түгені бұ анығысқы төлөбүрі хатаан білі, отын төлөбікі қалғым дейін болмаға дей. Отын хаттын бірді төлөбіті таған отын білден тұрыс әрейді қатын хат тұта бұджан барбап болмаға дей. Қанлық түгенге жабан бұлжан сөбей олдығынан кәпсет ептін сағалыққа. Бастатан тұран ипотеканан ұлылы бүтче салог болар, салоговай имущество ола бәтәрді. Ол ата бұ кеге ипотечні кредиті ұлбыт кеге тұттар бір аптақ, оларын атылырғыр бантын көңілілықтақ. Абременене дейін болар. Бұ кеге болағына ұйдағы төлөбүрін төлөбөт өгіне бастатан тұран штраф кәлер. Ол ұстрап, оны неустойка білден берер. Онтон төлөбөт өгіне кенеға до судебны урегулирование спора ден суд иніне сұрғыталылыр. Ол сұрыққа бұ кеге опсайы қас сумманы төліқтәған сұриялылар, қанық чығылағадылы төліқтәған сұриялылар. Ол кенеттен төләбәт өгіне кенеғі претензия кәлер. Претензияден ұжы сұтқа берелілерін тұғынан сұрық, онына сұтқа ұжы берелілер. Ол сұрыға банк айы атын-атын. Кемері бірігінен, кемері үсігінен, кемері неустойқатын ұғын хоғыстық ол кенеттен сұтқа берілі бітін кенеттен ұрақ таққар. Сұт ұрағы таққар, бұ кеге түхі сумманы беріқтәған тұғынан, онына ол неустойқата, штрава, бірғына, сүрі неге барды кері әджір. Онына олағына бұ кеге де солок болан атығы таққар. Атығы тарықтырын сөп, ол атығы таққарығар кене қанық сумматтан атылаған аукционға қағылыларын ұраққа құрылығы жар. Сұрылығы жар. Ол сумма ұрынышынай сумматтан қырау олар. Олғаннан қырау олар. Онына олығына ұраққа қолыбұр бұ жені атылават түген әме бар. Жені атылават түген қолыбұр бұ кеге опса еғе же сыныта. Опса еғе естен без бірген қалбып болғаны, төлүрігер. Төлүрігін қыра қалбып болғаны. Төлүрі қыра қалбып болғаны. Әденік түгенгі жатып қайдық болар. Төлүрі қыра қалбып болғаны, онына бұ сыл егер үс әрі просрочқа оңырбып болғаны, жетін бұ жаваттар. Ол түгенге арест қайылыр, арест приставтар қайылыр, онына болғаны тоқ. Бұ кейттен атын байды еген сабарын көрдік. Құратын байдақ доллақ болағына ол өніме атыға ғыдан қолыры еген сабар ғына да? Қолыбыр ол жетіп әтігер қалар, оның атын көрдіңдер.
Evet. Kolorca bu kihit ölebet, bu ipotekalar kihit ölebet. Onun için bilhacer bulladı. Bu kolorca min bu yehim unyulla turar, bara turar, kolor piyeni dağılır, ştraf tağına ağılır. Anınca bu kini bilir onunla kaydak bəyatın cihanı ıqtağı, kolorca bu jeni bu jappat tuğugar. Evdetten tuğunan həbiyken de. Kini bu lağına bastadan turan etinlik tügenge tübespi pollağına bastadan turan eris türktürizasiya ngutturan körüyen sep hep. Bağınat baran zayıvleni hurier. 2019 yılından hağılan ipotechni kreditlerga kreditni kanikulu den bar bol buda. Olata 6 ayga kanikul berirler. 6 ayı kihit ölebet. Ol kemge kini beden finansavay turgun bette hağılın hep, arayı üşüge yoğurun hep. Ol kemge kini kreditni kanikul berirlerger bete onnuk tohtahtır, uslovyalahtır. Ol onno bu kihit ülete hoq kalbuk pollağına, evetler oğulumuk pollahtırına, gıcıvuk pollağına, inik uslovyalar dahtır. Onnuk zayıvleni hüriyen kiniğe 6 ayı berekterin söp. Ol tahanan кине кайын хөп. Тоону жетин токтулар рефинансирование оңтарын көрөнсөп, олата кине баңы ипотека бан ипотеканы буланы бирхенге берди. Ол бирхен ары үрдүк боллагана, кине атын баңы баран атын условияга алгансөп, бирхенне ары кыра болан ылган хөп. Очогону кине İdağa tölü bir kira bolar, suroga kira bolar. Ol ötenlik refinansirovanını oğurur iki birhinden tühər bollağına bidde üçüge. Ol tahanan bu kihye qiyen höp. Dosroçnaya pagışeniyen bu atın tuğara baydaq dollaq bollağına, masınalaq, ol evetler zemelini uçastıktaq bollağına, kene onu atılan baran dosroçnaya pagışeniyen saban kibihen söp, ipotekatın, kreditin. Ол қатшыта тейбәп болағана частичный досрочный погашение орын сөп, ол түгенге кене ұйдағы төлібірін ары күтшатаның орын сөп. Кенеға төлірігер чепчеке оғыз боларын күрдік. Ол тағынан білім арын әппетін күрдік, су турағынан приставтар аукционға жетін атылығылар де. Ол атылығыларғар кенелер күрі сумма атылығылар, рыночный сумматтан күрі. Қолыбыр же 7 миллион болғаны кенелер 3 миллионға тағарықтырын сөп жені. Ол кенеттен аукционға әргер бәрді. Аукционға қас бейді әргер айы 10-15 бірген түйен әр суммата. Ол әкелдеві сумматтан. Ол ең ол 7 миллионға жәуіт 1 миллионер болын қалын сөп. Ол ең кеге бүтәкке жеті дұғы қалын сөп, олған естақты қалын сөп. Ол ең кене итинник түгені әддеттен көрдіңі беті атылығын сөп жетін. Беті бантын көңілілер, олар әрі атылыр, оны ең сабан барын беті өсі қачылақ қалын сөп. Кене қолы бұр жені атылыр түгенігер налог көтібәң қалын сөп. Ол налог көтібәр боллағана налоговый вычет ылын хөп, ылалик боллағана, ол әбетер қалбы қатшынан өсі де ылын хөп. Ну, тоқ, бір ден ылын сөп. Аны іте дені бұл жылларығар хоқытоқ жейінден бол бадақ. Исполнительный закон об исполнительном производстве ден барсы, приставтарға, ол онына соғытоқ жейіні бұл жабаттен статья бар. Ол сөп тіпеспәт етініне тоғы жетерген залогова имущество дейін болар. Ол ата банк бүджен хөп дейіне. Өтті октябріне әттін дейін жүнгінен қастағаны хен нема бар әбітәді қолыра етінің кәтерді бәттіңінен, оның кеге қолыра талан ұлығын сөп жібәді кенеғі қанлығы хөп түбәрінде. Өтті ипотеканы бұла қаяндағыны страховкалығылар де, оның страховкаты бұл түгенге қайдақ жайара болылар, көмелі өрі бүті дұл төлі өбіті оны бірішінелік болылағына болуды, бұл кәсірейді әкеде. Страховканы договорға, ипотешін договорға әбәғәді страховка бар болыр, оны жизни здоровье ең болыр де. Ол оны үшілдік ағыққынады. Бағар бұл кеге ол страховка тоғығар условиятығар сөпті беспіде болу тұға тұруға, білінгі тұруға бағыр сөпті беспіде болу де. Олеген оны ағыққынады, шөйдік сөпті бәрін соғын көрек қынады, оны сырқовой компанияға абыршайсығын қынады. Оны офсайынан бұл маңның естіақ кеге хатан төләбә болдыған кені баңы күтті ұтыры барын кәпсеті хатықтағы бәйді.
кайы хатыктах. Олох тугудык макка котартаны, конечно, ол суд урага таккар боллады. Ол инине бейте баран заявление хурен көрөн хөп. Хатан төлүр кыгам суктен. Колбор ол кредитный каникула каникулга сөптү беспет боллагына бейте баран банга баран заявление хурен көрөн сөп. Банка петтебитин ол сургу аханан көрөн сөп. Çoğu sayının edetten... Bile ıhıktanan kabispekke diyen ara sota bu harınını bulahatı ıhtahtı, koda yengen hancı bakka diye. Aha, ce bir bu karakçılar bit bu ayıtan ereller hep duru abalorun. Tinkov kreditin ılbıtın 1 milyon kurduk cebin soluk bir bitim, ontukam bılcanın söp doğa. Tinkov bılcan söpte kvartira 2 kostoğ, bilegin satan tölüebekke sılcabın 1 ay asta tölüebeteğim. Bir sıl bolla ılbıtım krediti tölü sılcıbı. Olata tölü hıcıbı toka tölü bitağı bir ay bol büt. Kamnaspın koyut atalılar ağay devdi. Tölü bitağı bir ay bol büt. Bir ay bol büt. Ata kvartiratın oluq bir. İti потребительский кредит тем болар де. Потребительский кредит ылбыт, онна жетін под залог бербит. Ити түгенге залог, солог барын ехен бюджеттерін хэп бағылады. Кене жетін бердеға де онны. Өтіне итінікке төбәспәт күрдік, іті әппетін күрдік, атын баңы күтті барын ұтыры кәпсетен көрен сөп, мен кені қайдық ситуацияға төбәспетін барын кәпсетен көрен сөп, ол тағынан тұқ, хорығыр, өті баңы күтті кәпсетен әді үшейдік әп, тұғы жетерген сұрығыр бағар залогу, поручительнен лоратыхтарын хеп хоро то ол агаяктан болон хеп болу. Ну банк та бар. Ипотека бу бата бу потребительская кредит. Потребительская, да, потребительская. Ага, он эти бу эти поручитель деп кирдил, анан келим колор бу ипотеканын хорогор ото тип лиса заемщик инден бар болор. Де аны төлөп атагана ол сиз заемщик кеми оксулак болор да? Оксулак болор. Кредитный история деген. Ага. Колобур бу сүрү өтүн сүрүн эстек ки төлөбөт аны кини тоогугар созоем чыгар абитер поручителигер көн каалар ийе ол ол ки төлүргө тиер кини ха ыйанар ийе барата ону кини ха ол төлөбөт аны хин поручител эме төлөбөт аны эме кредитный историята борту болар хеп Ага, дарабалырын ипотеканын жерлеақпен масығына кредит берехтері до. Қолыбыра 200 миллион нәқ масығына еген, ән ипотекалақын 6 миллион төлірдеқын дехтері ди, дебі таға болмандық. Тасар бақты керебет? Итті тұқтан тұтылықтақ, бұ кей дұқыдыт, қамнағаттан тұтылықтақ, оны көрір. Оты банк айы бәбелері индивидуалыны ден көрілдір бұлғады. Слушайдарынан бұ кей түхі ұлыққан Уапса ехе төхөл баған көрілдір, оны төхө олақын дұқыттаған көрілдір. Оны бейлері онына әппетін берілдір. Аха, әбі сөйіп бұттыр. Икі үлілің боллық бұна, икі бүйжет ұлабын дұ. Мен әмбеліппін, икі ұлық бұн, икі соғым, икі түйінші хүлбе ұлаққа түрөбіте. Алты бұрғаннақ ипотекаға кейлеқпен сөп дұ. Алты бұрғаннақ дейінде семейіне ипотеканы. Тәлдер бұлақ. Икі бүйжет ұлабын дұ дейбі, бастықы еді да? Атак саған ғұрибадақ? Аған сұрибадақ. Оттон дұқыттақ бұланы, конечно, керен хөп, ипотекаға керен хөп. Бүйчеті боллағаны түгетерді. Де атлас бұт бүйчетін әтерді, ипотека бүйчетін әтерді. Оны үкілілің боллағаны, үкі бүйчет ұларды дейді. Тоғы жетерген ипотеканы түлдір ке, ипотекаттан ме бүйчет ұларды. Бірғаны төлімдің Олығыр бейдер алар бейді. Олығын үкеті болып атақ бейдер алар бұлады. Олы түнін. Онтон қолыбур үкке үләләғ, онына үкке үләтеттен, үккенерттен төлігір болылағына, оны ол налоговайтын білек қанада бейді. Хеп, мұны бұ... Суматыттан тұтылықтаға болу. Бігі бұ бір көрі өтші бітеме бұ санатын үлестер. Хеп, дұрай болырың ипотека ден баңыр жону қабалаға лалар. Қолыбыра мен жоным ұлттара бұйыл үс школа оғылақтыр. 5 миллион жені вторичкаға 30 сылға ұйдағыда 4-дін 4 тұхынша. Олады бұ жеп пашты 15 миллион нәғы жие болар. Аға, де бірғының әппеттерді. Сбербаннар әді түхінің сұрағы ұғында төлөбірі қыра болуқтақ бұ. Джон қалғатынан тұхананнар дейін өттін. Аға, әді түхінің сұрағы ұғындағыны туға қыра болуқтақ. Бұл
14-12 bırakın etedi. Ol 14-12 bırakın ne acınır bilin gelen Katari finansiyerini yoğun turukturun hepti. Arı kıtçatın bırakınların. Anlık aha. Ütü gününün iyem adıgır ipoteka ılbıppıt ontubutun tölüen bütteğ bitine darstvinnay oğurvaqta qayda kınnak bütüne nolog tölüebe bütü debit. Üç yıl aspıt bollağına uja tölünmet nolog. Tene atlas bütlerin kentin üç yıl aspıt bollağına uja nolog tölünmet. Çoğunu bu ipotekadın tölüen biten baran üç yıl bolan baran belaktağ. Opsaya üç yıl. Ilbıttara. Ol ipotekadın ört ölgür bulaktara. Aha. Nolog. Dersinli nologun eteri olup. Dersinli onruhtağın eteri tekini. Dersinli nologun eteri de. Qaydaqına nolog tölübe bütü gir bütü gönge. İtinne tol üst sıladiyen kapsara oludu? Hoq, iti üst sıladiyen min tügettim. Diyeni atlas bükün kettin harazu atılır tügengir nolog kutu behen kalan. Nolog, opsay nolog ettin. Opsay nolog ettin. Onda üst sıla aspetin kendine uja nologu hoq bolar. Dersinleyin nalogun, onun nalogu ettiğini çöldük ıtışına edek kınada. Hep, aha. De bu, naha elbaq ıytık elbitse, paktibirin, onu de bir hubi bileme bit, nomno büten erer. Bunun ipoteka temetan ton dolgutar, bihige össe dağını bu ipoteka da cinginin kem bolla adi kapsetlik kadi. Aha, onun össe dağını bu teme amin sana var kapseti bolluğa, onun mekelerin, aha, onunla ca bir gün bir hikaye gelen kepsiyabikker, ripsiyabikker maktanabıd. Ondan ca bunu bir, bu manlıkka tepet tuhugar etahin araz baharınığına ton bulah atıqtırına da diye bir hikaye. Onu görüşüler bit, kolora bu manlık ıktar bu dingin tügenleri ger maktanabın. Össe tügül, ülağarsi tehileri bağırabın. Ondan kündü görüşüler bit, bir hikaye biri bit ikiz tühümeğer eyge arhitektura, onunla dizayn premiyetin tuhuna kepsiyak bit. Gündük araçları bit sanatabın bihege bıha efirge öleli bit. Batsapnın gühege bayağıt sanatın soruyan ıdıqıdın söp. Sanatım nömerin ağız 914-279-12. Bu isağalanı da Jakuskay Korakka bir sonun çağılqay tereğen bolan asta. Ol kurduk eyge den arhitektura onna dizayn. Respublikale tağı ulaqan soltalağ biremiye. Olus çağılqaydık ögüz janu tümte. Eyge johunnağ soruğa bu Respublika seleneleri ger, korattırgar arhitekturağa, tutuğuğa, dizayınğı sığınnağ, anıgı tupsağı ebiyekleri kördürü, onna bilihinleri bolar. Bilgin enneki könge bu korattır, behölekter tutuğlarıgar kompleksnay sığın körü tağıstı. Bugün eyge bir emiyatuğunan bugün bir hekepset yağpid, bir hege studiye biter ılcık bit nomno kiren olurur. Kürsiyoğun Irina Alekseyeva, Sakur Respublikatin arhitektura, onna градостроительство жагылтатын салаячыта Сахар Республикатын главный архитектора өтөкүнүнө. Өтөкүнүнө мен жет интернет сетимигер бу көрүп бүтөм эйге бремия олус жагыл кайдык асты ден олог көрдүм онна манна бу иделек жануже бу бу биги бутулалыр эйге битин тупсарар оңорор көрдүрөр бу жагы олус араз дөңнөрүнөн бу толорор İdeler canlarıttan talanlar can muhunlular diye araz dizaynerler, arkitektörler, tutatçılar. Ege canlar solta da tuğhtanay, ondan sağlayın. Ota diye bitin kurduk Ege diyen bir hiye tula cebik terge mittas onuhuda, iş onuhuda bartek iler bulladı. Olihin bulladığına bir hiye obsaynan sılbı sorup putin bu Respublika bit 100 yılın dolağını gar. Toğ kıyılağ, sitihilağ kəlbik bitin, körün, ırıtan, üşügeyin kuhağanın öydən, inneke kəskil bitin ılınar tuğunan kəpseti ulaqanlık bardı. Onunla, opsaynan arhitektura, onunla dizayn, xas bir kihi oluğar, sürün rolağ, onunla opsaynan arhitektura, sürün rolun öretar dağın diyen bular. Doğun edek, hajon, şöydik bileyim, horor, Nahal bakbili üpkartçı körüllerde nasionalne proyekt diyebiyet, aras, oluq ekonomika diyebiyet. Ol gıdan baran qaydaq korattar bit, nehelektar bit. Ol onu çöpçü, çöy baydık tümen imena kompleksna tuttan efektivnay hoğustuğun bile tas köstübit, iş köstübit ular yarın tuğunan kepset ihi boğuların den, boğulun den ititirahini gittı bit. Ol kurduk Milin Respublikağa Болны нац проект кирди. Номинациялар бит олгин боллагына хайсханнан манны караксан, олор же
olurur diye. Ondan bollağına blogustroistva, sosyalne obyektar, nahalbek sosyalne obyektar kildere bit. Onunla bollağına ti iş engebit, cebit ihin engete bollağına dizayn interiyeров ген туспа ikki nominatsiya bolla. Ana dizayn городской среди ген эме кырабли элементнер эме туспа номинация латы. Онна бир олох экспериментальная номинация бут тен. Лучший объект инфраструктуры и промышленности келерди бит. Эти того ден келерди бит, это кадегинен үсер объект кыйлагынын көрүлүп бит. Он только ну, условно кеп. Дегенен мен главный архитектор боларым быгытынан обратить внимание ден лак отуруп так бит. Того ден така особенно эти инфраструктура, промышленность, ЖКХ объекттарын улганга биле жон урбаттар. Руководство даганы биле халаячылар бит даганы ганаларгар. Вот ол котельная, очистной станция, ол кыра боллага дии сол тутагыны кар боллагана асфальт урдактан же үйөрөн бе болабыт. Онтон эндян көрдөккө асфальт тере бол бакары тротуарын, столба бут эти опоратын, столба бе кайдак болуктагын. Жияга кирээн сола кайдак болуктагын. Именно городской среда элемени курдук көрөгүн деңге олонуна били тардаты бут жомут. Олени ник номинацияларын көрөмбүт. Бастатан туран улахан сайт оңордубут. 200-тен такса заявка кийбитин ырытаммыт, барты номинацияларынан арарамыт, де эксперттер муньямыт, ону сөбөлөгөтчү болбут. Тимин эми көрбүтүм эн ха элбах саяпка кийбите битчи. Ону кылып бул элбах саяпка бу эйгеге отон үле эми ото балыскандык барарын көрдүрөр боллага дий кылып ради. Онно бу арас бу эми кылып бул саңа сүйрөннөр же кылып дизайн, ингенден билинче идеялар жоннор же таксан эреллер боллага дий кылып дизайнер кылып ради среда ден кылып ради пространство, пространственный дизайнер ингенден бар. Мен эми бем сөгө акпытым дий. Итими олус саңа идеялар он Kolları bu, ben kadere manık diye hana budum bu sayt kakarım varım bu kamandalar ülelerini mi gördürüyor bolar bolladı. Daha önce tergim bu bir ilki hangaran kebispe bolladı. Bu anne elbette ki ülelerdi diye kolları dizayner, arkitektör, tutarçı var dedi. İşte kayda kamandan he то кайдак те арылын себеби кайдак бу мандык жондор бу тимүрлерлери то бир условие бу деп кылып. Потом би эки тынча он агыс сыл битегнигер терилди бит управление болак бит. Асенсор кеш бете өйөн анан министерство архитектуры строительного комплекса ден урут бете бир орган исполнительной власти эти. Оно эти управление архитектуры генераран бехай именно нук сылгор гутурор дагы. Олим болна беги Кыраттан хагалан, бастан благоустройствотан хагалабыт. Ону жаннар били бачаңгырлы хорогор айталалары то ул улхан тук болуй ол скамейка урна урдахтын өрдөр болот деген жигинен ам бастатан именно те управление бут целы хорога мендик жете. Кыраттан хагалан, дизайнтан хагалан, благоустройствотан хагалан олох комплексный көрүүнү истени келери ханада республикага бу градостроительная политика бут эрген. Ол курдук кыра сквер оңордок бутна скверере болбакка сквер тула эгетин эме кытары көрөбүт. Например, эти улахан общественный пространстволор бут кирэгендергер билигин ажахайын улахан хамсагын тагыста. Ол курдук эти горный улустар бирдигистектер гран-прини тоголлах Улар детекке кинлер именно комплексный подход деген көрдөдүлөр. Намулууга, сунтарлууга, менге хаңылысууга билген ажакай именно ло командандан турушун элегчелер. Ну, например, жээлерин эти Харбах жээлери көһөрөн программанан урут улаган архитектуралабакка агендер ГНТК агенден застройщиктер олох инин беречилер ок. Антан билген именно жээ тутагына, онтон ол тагынан ол социальный объекттер тутагынара Онын благоустройство барда бир комплекс курдук болгон такарын эти кыра инструменттерден хагалан дизайн код брендинг деген келер бетпейт онтон билген улахан инструменттер например мастер план деген келер дебит ол курдук именно те улахан нелектер бетер кураттар бетер мастер план оңоромут опсе картынатын именно жоңго көрдүр командаларга көрдүр болок чоно билеже главалар бет кураттар мэрдара бәлерин командаларын муньяннар именно бастатан туран улахан опсе картынатын көрдүктөрүнө тустус объекттери же үлелилдергер, онун үй харчы көрөлдөргер, мандык именно комплексный хартынатын көрөннөр эддеттен хагалатактарына же преобразование болгон таксыр. Жети кыйлактар аттанылар ди, бир эми кыйлактары гран-при тентеп битин курдук горнойго барды. Ага. Ондан атында кыйлактар эме бул дейт социальный объекттен, коммерческий объекттер, инден эметин талалындар. Ону бул кыйлактары бутун баарга хамай сүрүн ирде. Этин ирде бил да болот ата. Токкатын бу хамай болгом тогутун урду бут эче бастатан турат. Атын специальный эки экспертный совет оңор болуп бут. Ал курдук улахан сүрүн объекттерге
именно үксүн архитектор дүлләтлер. Мантан хакаһеринере архитектор дыра булбакара, Москвадан Российская федеральный эксперттерин грамыт, маннык олох билем тохтя беспристрастно координерден дәлбүлләстләр бик коллегалар бит. Онно он номинация, например, где номинация, это ики номинация. Ол курдук ити, петим курдук бюджетный объектор, например, программанын тутулалар, онтон ики номинация, это коммерческий объектор. Он бюджетный объектор, га, билген чурапчыган, ага, чай ола ганыглы костюлях, архитектурное бюро, эйге денеме аттақтыр, Геннадий Попов тенедер чурапчытан бәті олықтақ архитектор ол, ага, чай дик хамандат нүлілді хаджар. Оно көрін өйен білген, например, Степан Турич Саргыдаев Чурапчылуғын главата, градостроительный совет терен үлетін ағалады. Білген, бұлырын білген ғаңа, бұйыл бұйбар бұл бұдады. Ол көнтен главалар бұда жақайын, білген те архитектура қайыз қатына жақайын тұттар болыр үлелергер. Оны онына болағына советник олықта бұды, советникінің болағына Скрябина Мария ден архитектурный бюро база 14 руководителі бейнеме Әдірбайчаттар, Мечурапчыттан түріттәқтер, Гданна Игнатьева художник кейін. Оны кенлерді төсібелеген, әме мастер-план бәлірі тұспан ұттырын әрелдер. Онтон Чурапчы именно олап ега, эти номинация победитель болды. Антон коммерческий объекторга үксін корот объектора кейділер. Корот объектора, онын намға ағып капиталы ме коммерческий джету танныға чей, тас көстюлях, бастыкы, именно лох современный көстюлях джебет ол болар намға. Антон короттартан, конечно, основной заявкалар кейбеттіре, онына жылой комплекс «Панорама», группа компаний «Утум». Ұланнар, вирю, бұға кенлер де бұрыл столыған команда болла, уже үлләбіттір әлбәқыл болла. Оны кенлер білем, түгедеққа оценка бұд, например, именно ханға стандарттар. Жылой дейлерге қайдақ стандарт бар болуқтағын, анығылы көстюлеғ, үз көстюте, тас көстюте, техническай начинката, конструктивный решениялары, оның благоустройствата барта бірге түмен сыналынар болуғады. Тарийден итерене бігігіта оратыбы тата білілер болады, бігі бұ ирбеттонға олар орбуд бігігітінан жа тұтуға әмие бәйбі тата күшімеғай бітәлбәқ болады. Онтан ол тағынан ән бәйін санағар өсті бігігі тұқ оратылақ болық бұтын сөві бұ тұтуға, архитектураға дағаны, дизайынға дағаны. Ота бігі оратыбы тен бігі культура бұт болады, бігі история бұт, бігі культура бұт, бігі народ күрдік, сақалар әрі болмақар, ата бұғақа әрі жегінен әлбәқпай национальный сүлі олар ор, оны қас нәхіле қай, қас қорат ай бәді, тас көстеті өр ол отражене бар болуқтақ. Ол үйім болған әті именно дизайн код, брендинг кен инструменттері тұттамыд, білген дизайнердар дағаны, архитектордар дағаны, білі барта тәңже болбат күрдік, тәңнегілек болбатын күрдік, амма чурапчыттан, чурапчы намыттан құтығу ұлыстар бұты ұратылақтар еден, ол онына чинчен өлелі әбет. Ол күрдік өлән, ұлуға, хам өлбәқ заявканы бейді бұден күрдікқа. Дегенен олық ағаяқ негілектәк ұлыста болар, ажықайын именно хаманда өлеті көстер. Оны кәлінлер бары күт, екі күні бұға бұл дискуссионный площадқа бұтыр өлілен, әдір үтчеттерін әйтілін Никана Винокурова, главный архитекторды ғыджи бұд кейі ағалан, хамандаты немен наманнық жа өретен, иннекі кәскелдерін жемен толқы бұға болы ғыджалар. Ағады, оны ән кәпсәңеттен етақы бұл, құрылча ұрыт қоракқа рәдінар білі ұлақан болғымты ұрылдар әтеде, құрылча архитектура дағаны дизайн өтер, онында бұл білген бұл нехелектерге әме бұл мұны өйдер бұл бұттыра істерге ұлыс үші. Ота именно тейін бұл премия бұл топсайынан ұны көрдерді де. Әйден қарбік көт болу, нағар бәқ сүрбе өз ұлыстан заявқа келбеді. Түрдің үс негелек болар болу, қорат негелек. Ол сүрбе өз ұлыстан әреп ол баққар ә, атын ұлыстарттан номинациялама тақтағыны заявқа да бербеті ұлыс командалара кәлендер, көрінлер, естінлер, коллегаларын күтті білем, тәңге кәпсәті әңдер, бұлан бәғаты болулар. Ол күрдік, например, қыран негелектерден томпо улуға главата келеді бұта, қандыға главата келеді бұта, оны мәне алдан ден көп қырықы нәхелек сүйіс, бейін кейілек тұжа главалары келендер, тәбістенген оны меде вопрос бәуетін берен, коллегаларын күтті, бейтіні күтті, управления келен бұланы интернеллер, ол күрді кәлбәқтер, білін ұлыстар опсайынан, именно нік премия бұт сұлы ғырғаден коммуникационный площадка не болыр. Оны, например, Алроса компания, блин, галбах социальный объект тарди. Олга нам баран
проектировщиктарын эми биле хоргор хантан булалларын эгин чөйдик билбеттер. Но бу премияга нага чөйдик бия партнер болонлар, фонд будущих поколений опсайнан ти центр компетенции по вопросам городской среды эген именно фонды эгертелинен агади. Айсен Сергеевич поручениятнан, олегин билегин улхан олох именно түмүк үлөбитен ти көрдөрө хатыйбыт. Фонда бут алроса компанияттан бәйде бюджеттак болан именно те инструмент, ханга инструмент килдерерге үлләстебит. Аны, например, ол алросалар представителләре келәҗибет, аны бәте дәл бу сөк бит әйтә. Гөдә те хаказ әйтә, нәһал бәх манна сахаригер архитекторлар, аны дизайнерлар балалар әйтә. Ол курдык заказчиктар, бәләрен проектировщиктар булдылар. Проектировщиктар булагына застройщиктар әйтә кепсәттләр, застройщиктар бит мен барын активный кытынылар. Коратер застройщиктар бу бахар әйтә, быел, например, тысячи дворов на Дальнем Востоке ден жетергенин программа тер улхан юп харчы көрүлген ажыхай хамсагын барды. Ол курдук 4дөн 9 объекты тегерегер келдерди бит быйыл. Ол онтон же би подрядчиктер бит келендер эдер багай олар антах тыга үлөлгир улустар гөлөлгир жоннор бары келен түмсен бебелерин гытаманны контакт болсуган. Аны поставщиктер бит келен мелүлес питер партнер курдук те детское оборудование, спортивное оборудование, строительный материал поставщиктера. Аны бебелерин гыта именно те коммуникация дейбитим курдук контакт үлөстеннер. Инники буландарын же нал бах механы бар булан өскәте бу телехим дигер. Дети кадык айыр тутар жону тимтага дибиремеди. Онто бу дизайн он архитектура и дитер билеген бенен кетен көрдөхөнө оглор то бу осколаны битерәчләрин төһө бараллары үрене чулуһаллары Отан бараллар уркаттан да бараллар дегенен мен бир биле востребованный бай профессия дендер аны биле дегенен хагырган профессия була Оны бигейти бастыгы көмүдер премия бит индине образовательный дискуссионный площадка орды бутулахан. Онна, например, архитектор РФ-тен федеральной образовательной программа, программный директор Келегрытта, Соня Собальген, Москва-тен коллегалар бит Келегрыттлар, туспа маннык сэсилаат бит, новый век, новый кадр ден. Аныгы икки сүйе битерде, хайдах кадрдар бутын белемнен, хайдах ырыты хамыт дальше, архитектордары, дизайнердары, итен тарых бутын хөбін көпсетте бит. Ол курдук университетка, например, кафедра архитектуры үлелер, архитектурский институттар, кафедра дизайна бар, аграрный университет кавлин хабыс санга нагачи специальный сарыбытра ландшафтный дизайн ден он ноде бу ханга бастыкы выпуск бут был рынтах сабтага як бесова он тон был имети бир группа такарадер уже он рыкучей практика ориентированной тереген оңромут именно нелектер бытын төрелибит он бу площадка бутыр сети институттар бут келбиттере аны буллагана аңарда студенттер бут архитектор студенттер волонтерны нүллен мен бемеме университетка уже хастах болу лэвдим, то ем тухару лэгим да дяка хэпо, но тэвис тэнгэ активна вайтэк волонтёр даннар, эми бли инники кэскилдерин көрэлдэр була. Олэгин блигин тух пар возможность барта бар, олэгин дэльби интегир джон бэга бар, манна дэвэрэн яка хэп, атын центра бустарга дэганы өрэнэн кэлэлдэр бэхэха, олэгин болна блин аджа хэ востребованы была профессия вот. Сепаха. Ото же блигин аныгы уяга тоқ барата мету олар я турар блигин. Атан арас материаллар инин дағаны олар я турар болдақтары де. Ете түгер бігеге жәмеген қайда қамса не хэбиде. Отан бұл ден әттеққа дегенен бұл премия бұл именно үшугей көрдіріңден болар бұла. Ол ғынан барын мен управлением, онна главный архитектор боларым бұғытынан дегенен біле олық конструктивна именно түгін көрігаты бұд. Түгі көй баппытын. Бигиблигин социальный объект бауды тутабыт, оскола, детская сад, раз балыгалар, спортивный объект, культура объекта. Олгынан баран били ыксалга постоянно үп харчай дана болар ди. Анна эргей бағай заданин проектирование тахарын үлелеге бит. Ол оны хамса тахаты бит. Именно ханга материаллар туттан, ханга технологиялар туттан. Интерьерге ынрыгар бек материал бар билигин. Оны олағаны били проектар бит. Де үп харчы ксаан болар, программа келәген нады, гиблиген тутан тағарық қанады денге. Имен архитектура сүрін солу, сүрін білі оролы урарға үлелі әбет. Оны үшейдік әрдеттен предпроектный проработка оңырон, дизайн проект оңырон, де уже проектный сметный документацияға чөй белем келер бит болар ден. Оның бағағана бар, оның коллегалар бітін кітеті Минстрой, СГЗ-ым болуының үлелі әбет. Ирина Дмитриевна, бүгін бия келіңі жетабы қырмақтанабын, оны жебу әйге меже нашы дек чағыл қайдық аспықтан әғарделі бейін. Әмен бұл қайыл ақтырым мия әғарделен көбе қайын. Әйге біт керкее топса тұрдын, онына топса ғай болын, онына әйге өлі ағатегер сетегелер бағарабын. Мақтам. К
kündük öğretçiler bir biri bir üstü mühümeğer bir gece pensiye onunla sosyalini strahavan diye bunda da kol bahudun tuğunan kepset yakbit. Ege biri bu efirge taksa olurur, bir ege biri bir tümüktür. Tühüm ağır kapsatı yapıp bu Rusya pensiye, onunla sosyalini strahavan diye pondatın kol buğuların tuğundan. Ofsayının tübü pensiye pondatın ületiger sığınnağ ayıtılar gıtın batsabından gıtın, batsab nömerin sanatı, mağız 914-219 sürbekke 612. Jabu iki tahınca sürbe 3 sıl 90'u mağınaygı künüttün. Rusya pensiye pondata, onunla sosyalini strahavan diye pondatı kol buğun. Россия социальный фонда да ден болуга. Нахилене бу социальный өйөбүлү ылыта арыйда судургу боларын тугар же бу үлелекте камныкта бу саңа тереллер фонда. Биге үс ал деп бүтүн көрсө кайын биге бүгүн келен олорур. Матриона Анимпадистова Россия пенсияга фондатын Сахар Республикатын салатын нахиленени кытары үлелер отдел начальнига өтө күнүнөн. Матриона Викторовна, я бы сама уйнер салтам, я бы пеппи курдукчи пенсия, у нас социальное страхование пондалар кол болор, дойдуктор, я бы бир улахан социальный фонд ден тен бар болуга. Я бастатан туран хагылыгын кепсети бетин 90 лак сурукта я бы социальный фонда, сама социальный фонда терилери. Отан сама социальный фонда ден эттек ата улахан багай курдук. Bu manı nehilen yamanlık genel ödüden netiyek bitim bağırı bıd. Bihge arasıyağa sosyalini sudarısı bağlar bıd. Ol kurduk pensiyonlu fonda bu arasıyağa barar sosyalini belitikini kini bu nehilen yağa xas bildik yeğe karıstallah bolun, karıstabullah bolun den öngörü oğur olurur. Pensiyonlu fonda informasyonlu sistemete tohtu ulaşan onunla kiyen Кинехо олоғуран бу социальный страхование фондатын колбон, улахан социальный фонда ден аттақ терилтедериллер. Бастатан туран бу тоқканадан иген. Бастатан туран бу нехиленияға өңөнү оңруга судургутуу болар. Эти бир колобурга быхары. Колобур же үлели сылжар кихи өлжан имбелип болан халар. Бу дегенигер билигин беги хайда үлели робот. Пенсионный фонда бу имбелит болбут киеха пенсиятын онны едыбытын аныр. Едыбыден ыйдағы ыяйы ылар сударыстыванай киеха үлгота, қатчыннан берілер үлготата. Онтын имбелит болбут кие биллерін тұхароттон кене қамсанырынығар қатчықтан өнсөп, олықтығыны сытыр ырығық болан қалын сөп, бүтігенігер киеха Bu oluqqa xama tura hülgergar nadalaq rehabilitasyonu xolubur texnika nada bolun söp. Kini bollağına dorobiyatın çöl tühereriger sanatorunu kurortnay emteni nada bolun, nada bolar. Bu manı barıtın sosyalni strahavaniya fondata biligin iti öngönü kiniyiqa oğur olurur. Xolubur bollağına bir kihi, bir sudarıstıba olurur, bir bu ırağın tügönge tübeste, Bu kınan baran kasta fonda ülelir. Bilegin bu 90'u mağınaygı günüten bu iki fonda kolbağın nehelenye tuhugar, bir kihi tuhugar, bir terilte kurduk ülelik dağdiyen. Hıdırgutu da etinne hıtar. Pensiyonlu fonda kliyenske sulusbaları gar bu kliyenske der barı nehelenyeni kıtta ülelir terilte barıta bar bu respublika orayonları gar baraları gar bağlar. Onun bu tereyahin bilgin belemneni çerçetinen sosyalni strahavani fonda ülehettere bihigi pensiyonlu fonda kliyenske sulusbaları gar kirenler ülelenir eller. Onun 90'u mağınaygı günüden nehilenye borustuay hayvılığını hürriye kelbitkihi bilbekke de halıqta bu iki fonda kolbaspı de bitten. Onluk üleni bilgin bihigi ıgdalıra büt. Eti bastakıta. İkkihinen biznes eygetiger sılcır jonga terilterlerge emmiye sudurgutu girer. Bu sudurgutu otçokka bolar. Billerin kurduk pensiyonlu fonda ona sosyalni fondağa ıyayı tuttarırlar otçotlar den bağlar. İti otçotlar bilgin barıta bir v rejimi adnavu akna tuttular bolarlar. Mana tahanen etteqa össüm
Холовор билеген гражданска правовой договорунан үлелигидер жоннорго боллагына социальный страхование нан кинилер налог төлөбөттөрүнөн сибестен бу больничный уна оготөрөтөгөнө балтара сагардылы пособие төлөмөт. Бу тариф уларыйбат, оларен бу араңага ити государствадан берилер өңө эми оңоллор болгон. Onun bu bilgi arasıya bu sosyal ne, etiyap bitim kurduk sosyal ne, sudarstı bağları bu, kini tohtan turbat, kini sayda neher. Bu saydı oluğurar bilgi tuğ sifrovizasiya denge kirbip bitinen olata bilgi tuğ par danlayı, kihi danlayın, kini törötü, kini oğulunu, kini töhü doğuttağ, bu kıymat bu olar tügeniger bu hudarstıba türgenlik onna suhallık kini hükümetin uruqtaq bu kömek kini hatidinden bu sosyalne fonda terilinne etinne daga da net yakınada bılırın bu sıl sanatıgar pensiyonel fonda olary hılay girer bu sıl sanatıgar bigi federalni büdjetten übilenler ogo töröydögüne oğulak yıllarga ananar pasobiyaları söz zaşitattan ılbıpıd. Bu 14 merete manna altan artıgınca kihi sosyalne karıltattan, sosyalne zaşitattan. Jonlar inne göydüller. Bu pensiyonnay fonda liniyatınan iti harçını barıtın ililerigar tutar bolbıttarın, kiniler bilbekkana halbıttara. Etine bihigi otun uçalı taqa bisşovnay perivod debipid. Bu hırıga eme sosyalne fondanı kıttı kolbağı ubud, sitinlik ağıqtağ temet, ülelen qamdan belemnen hajabıd. Matriona Viktorovna, tan heri, deqa bu ulaqan tereltep qolro, bilere ton informasyonu bazıtı dağın otu ken buluqtağ tem. Otu bilim batsapkı jeti hürriyalar, pensiyonlı jelağıtın batsapkı töhörengit, ıgıtar hügütten sorak batsapkı albaqtı kelleji, etin ne tuğuk tigini? Batsapının suraqtarğanlara tuğuk tösürdeğ. İtine bollağına çehin onun manan maygınır kınan baran yükse sımıya onunla nada tahuak. Çabastak etnan bastan targa mıttır etebin. Bastan manik den pensiyonlay fonda soğuk boları hümin onunla barardım, jelağıtın ila tardın diye. Pensiyonlay fonda tığa süren gelen jelanı kördür nada buna soğuk. Bu jela biyene barıta elektronlay bol buta kumağıga kini soğuk. Onun en kinine kanda dağını fleşkağı uktan barar kığın soğuk, onu kumağıga tüherteren Xerox'tan beringen, horoq kırcağızlar kelen ıksan kördüller, ol onluk nada tahuak. Ege oluq dolguyuman, pensiyonu ılbıkku kurduk ıla turuqut. Bu informasyonu sistema tuğuktağını ulaqan karıs kallağ, bu sudarıstıbanına belitika, onun kini kaydaq dağını itine emteriyer kığa huak. İti bastıkıda, ikkihinen, Türgenlik suhallık barangıt pensiyonu svedetelstivini ılıngden tarqamıda. İti bollağına 2015 yıllağa hangi hokon 400 federalni hokon kirerigar kumağından beriller bılırgı pensiyonu udastabirene ülelen büpüde. Doğu deter bihege cifrovizasiyaya köstübüt, spravkandan bol bakka, öngü oğurur terilterlerge özkütün bu kiyi pensiyoner denada bollağına kinini bihigi elektronna zapuruğunan ılabıttiyen hukukunu loğuran ete. Oların ondan bu tuğuk oluq kördür bütünen bu teriltere sudarıstıbını öngörü oğullar teriltelerigar bol bakka. Bu pensiyonerlerge çepçeti oğullar banikka bolun, mağahınga bolun. Olihin bu janlarga bu udastıbirene hem bir nada bitken 3 yıl bolla eti. Свидетельство ден саңа эти эме WhatsApp-ка таркаталлар сүрдө же тоқ курдук. Удостоверение водительское удостоверение курдук пластиковое бит. Жону баран сүрен тиен ылың денеме таркаты бар. Ылы кысып тоқтаган эти нахаргы суук. Оларан биллен турар эти сухал нада болбатак. Өскөтүн эрде таксы бут пенсионердер кумагынан илжелдер удостоверениелери илилерегер бар боллугуна. Эти кини действиеде кини жайыта toxtan qalbat. Ondan sanga taqsı büt pensionerdir. Ja bahanga bu yıl bol büt pensionerdir, üs ılağıta bol büt pensionerdir. Hetinlik svedetelstvonu ılbataq bollaqtırna. Bihi klientske slujbalar bütügar surut taran baranlar. Bol jomut biremega kelenler.
beylere kartıska galaktırın hep. Ebeter kelenler biyeğe klientske surba olan kartıska gatühen eti svidetirstelerin ılıktırın şöp. Onun ıksal huk, oların nada bollağına etine kahan bağırar ılıkka şöp. Anı bu büte hektar gammıd. Peri rasyot onu hulları hüde. Выписка бу беги элбахтык өйдөтү үлөтүн таркаттыбыт нэхиленяга эги эхиха терилте үлөлир терилте кайда кочо табытын тус багыт кабинет кетигер кирен выписка тагаран көрөк көтөнсөптен жоннор бут көрөр болдулар только монахсыр вопрос өсөлбөтө пенсияга былыр таксы бут жоннор выпискаларын көрөн баран сүрдөгөн монараллар 9000 үлөлөбит урут үлөлөбит Sibiyedeniyem bu выпискага хоғы ден. Биллерін күрдік персонифицированный учет ден. Бидді кейі қанына тәрілтіға үләлейре, тәрілті отчета бияға сағаламыда тоғуханаға сылтан. Оның тоғуханаға сылтан бәтәрі өскөтінен үләләбіп болақына, бұ хебеденеген үләлейр тәрілттен бұ пенсионный фонденігер отчеттура бұлгучылағы. Онтон бұ отчетту қанадыны, бұ отчетнады бұ кейі пенсияға тақырығар. Кене ыстаған ағырығар, кенені бігі бұрабын көрер бүтігер, онына білден тұрар, үлелебіт үлетін бігі, бұ үлелебет бол бүткемігер, қатшыға көбілу табы, дөң үлелебітті. Оны ұрыт қолыбыр тақсы бұд жонларға іті выписка, тұқтағаны сібеденені бері оған. Әлбәқ жонлар айталар, мен кейрен көрім барамын, олық үлелебіт тәрілтем толыры ғұрылы батақ, Өссі тұғым бағылым олықты хуаға біт, индивидуалның пенсионы коэффициентім олықты хуаға біт, үш әрі қалып біттен. Пенсияға тақсарға итен үлілі біт, үліғын, қамнағын, ұстырқы өзін оғын, индивидуалның пенсионы коэффициент, еті барда үлілі, соқон үлілі біт кемдерінен ағылар. Интікейін барда ән, пенсия болан, харчы болан, илігер тұпып болақына выпискағар көстіп ән. Бұ выписканы, бұ выпискаға білген көстер пенсияға таққалік жоңға. Пенсияға тақсыған инніне ағы сағыстағы жоңлар көрдіңдер, көрім барандар кенелер төғі стағыстағы біттері. Бұ мен пенсияға таққар бар бәлем, дұғық дүген бәлірі бір-бір кәлендіңдер ден еті выписка бар. Аны өзі, манна дағатан әттіқпіне, бұ выписка бігеға Жоннор маннык тен әтелдер. Мен үй айы выпискіні қостан тағарыр жоннор бар болулар. Аға бұл 90-ге қостан тағар бұтым балым бачы да ИПКам коэффициентім. Онтан бұйыл үй айы қостау бұт 6 сайгар таққы бұта күтчан таққы бұт. Тоғы бұ күтча ата дені айталар. Хетіндік тәңнен көрір жоннор өзге әделер. Ота ол құхағын бол батақ олы чүгейін. Білден тұрар, бұ выписка кені бейді келлерелінне дағаны итінен бүттеден бұтақ. Бұ ұлары ер. Сәп, өз көтін үлелебіт тәрілтеті әбей келлерен сөп. Әбәтір ұрыт келлер біт отчетін ұлары тыған сөп. Отчығына білден тұрар, итік официаның ұлары ер. Аны әтеп бітім күрдің ұхық қоту, ұхық қоту күрайғы олары бұттан хебәстен бейгі пенсияға әрді таққа Ол күрдік ажедаймый период выплаты ден бар, олада бүкей пенсияға тағыстығына батча ғылынан 19 ғылынан жа пенсиялыға ден примерней ортотынан барылан пенсия кәмейін тағарарға сыйпара. Етіне правительство бігер кетер, пенсионный фонда бұл тақсы. Оны бұл бігеге әріде таққар бұтығыр іті выпискаға іті тұғық олар бұт коэффициент түңет етігер тұға дейтер бұл Российский норманнан ағылдан тұрар бұл выписка. Аны бұл сылғы пенсияға тақсықтарын 5 сыл инніне ағы жоңғы. Лична кабинеттірігер, түзбәйлерін кабинеттірігер білдері сұрып кәлі. Ән 6-10 сасықар, ән 6-15 сасықар пенсияға тақсығын, онына бұл бачайын страха өзіністі ақын, бача пенсионный коэффициент ақын дейін. Итінде мен жон сүрдеған мұнарда, мен қолыбыр 2 Жақтар, бүйхан саспар тақсары жүйпар қайдағы тендігі ғыттылар ден. Итіннен мен соғы мұққа нада, тоғы дейтір, түрсіз федеральный соғуын олығыран, бұ білдері хұрук толқа российскай норманнан. Олатан, өскөтін Москваға олығыр жақтар әбіті болдар кені, 6-10 сағығар тақсы әті, 16-15 сағығар. Итіннен олығыран кәлір еті білдері. Оның
olok dolguyman itini futbollaktarına robuna itinlik pensiyam ağıldı den hana bakıt onun şu pensiye kemeye var premier ne den var tahurullahca pensiya taksıq inine 5 yıl initten bihigi jon dökümünün belemnen kiren barabıt bu kini pensiya taksar günüger pensiyete biremediger ananın den ol belem nirken mitiger bu kini kıtta ja ülelibit toqpar ülelibit keme oğon olorun körbüt keme pensiyonu fonda pensiyanın irigar toqpar sokon qaraganan körün выгодной кинеха барыстах кемейн тарахатыр хеп онун итилени биги нелени кытта ыйтал робот онна жон тугар барыстах полунден ülelibit Матрина Викторовна, тоте, эттивичи бу саңа терилдер социальный фонда, тахамыз улахан сыйлы сорога ден бу пенсияне, арас пособиялары, льготалары тен анырга судургу болдун ден. Тен жа на элбек ота сибидине бар булда. Я кыз билди ки хе ка булда. Ону же бартын бу маны ким сахылыр? Маны бартын пенсионный фонда сахылыр. Пенсионный фонда пенсия линетнен эре ылар пенсия кемеген бу жоннор инвалидте оғылар, инвалиднен ылар, итимнені хүтербит жиекерген, оны тағынан бұл сылттан өссе саңа жиекергенге пособия, оғылақ жиекергенге пособия дейіне аныр болу бұд. Итінен әттіққа пенсионный фонда бұл кейі төрегіттен, кене бүтіхек бұл орта дойдыттан барғырдылы, бұл пенсионный фонда илетер кейін кене саправаждай, бүхеге кене ijajab deb yana de qanada bu informatsionniy baza össö itini tahanan ulaqan ikki informatsionniy baza bar Higis Friden Federalniy gosudarstvennyi informatsionniy sistema invalidov ten bu onna ikkinin ikkis baza bu pensionniy fondda itini dollar bataran kini operator bolar igisoden Bu ikki informatsionniy sistemalar bar bolukları tanıla bihigi öngünü kihitten dökümün iridebekke anır bolu. Kola bura, bu bütehik hettetitte ağıhtan o hette sahagırlı hastak kıyammat jekergenge bu indik hastak oğulurduak bolukları pasobiyan anır den. Bu pasobiyan anır bütügar bihigi üksün tene. Жекергенден документ көрдөбөп бүт. Итим бу жекерген доходун, тоок байдагын доллагын биги ити информационный системадан көрөн алырым бут, бу кенилерге аны бут. Онун ити хударыстыбанны өмүнү оңорууга сайды бара турат. Аны ити бастака бит инвалидтер реестрдеринен биги инвалидке таксыбыт кейиттен эми документтер дебеп бит. Биги боллагына бу реестрынан көрөн алырын, кинеха кахан имбелитне кагыз группалак анамытыттан кинеттен сайыбылыынне да көрдөбөк көбүт. Пенсионный фонда бәтәнер, сибиденияға олығыран. Хаңа төрөбіт оғығы, егір ЗАГС-тен улахан әме информационный система бар, бу маны тонналоговый хулуспа тоқтур операторынан билдер. Итенне олығыран биги саңа төрөбіт оғығы СНИЛС, кейіттен әмі дөкімен ірдәбәкке аны бұд. Оны тағынан жие керген қапыталы ен, ұмсықа. Жие керген қапыталы әмі маңнайғы түрі бұд оғыттан ананар болып бұды бұд кетінші үрбі ғылттан. Инегінен бұ әмі себедене кетдіғына бейгі жие кергенден, иеттен, кене оғытын көрірдден ол аралчып бақы, хайбылығыны көрді өбіп бүт, тоқты документтер дәбіп бүт, пенсионный фонды бәді аныр. Оның бұл құдарыстыбаға өңіні оңыру местетігер тұрбат, сайда негер, бара негер. Оның бұл олық бейіға, олық әмен нұқ жағайда негерден. Арас, үшігей дағаны мөкі да көріңілер көстелілер. Ол онына құдарыстыба түргеннік бәйті реагируйдыр, онына итінтігетін бәйті саланан бұ пенсионный фонды нөңі. 1990-й маңнайғы күніттен социальный фонды нөңі бұ өңілері барытын бір еметігер қачысты балақтық бардың ден
üretin belemni birigin belemni üretin ıtaycın. Matrino Viktorovna tatej ettin diye bile anıgı üyağa bu bilgin tam bir sirge turbakka da saydı bara niher. Olihin bilgin ügüs öngünü bilgi bu elektronla yen çağıttı bitti. Cetten taksıvakka oların ılık bütün sep. Bu pensiye fonda da kas öngünü tüne hileniyağa onururu yolunu ondan tühötün kihi bu elektronla ça ılgın sebi, onutların sebi. Birgin hürdağın tuhanar bolular eti elektronla öngünnen. Электронды өңеден ән диеттен тақсы баққаған бұ телефонғыттан, әбетер компьютерттан сайбылы неңетеққін сөп. Күн бүгінгі күнге жордың үз ұслуғы өңе бар бұ пенсионный фондынан ұлыққа өп. Ол ұслуғалар бәлерін егеремме арастақ бұт ұслуғалақтар. Оны 200-тен таққа сайбылы неңетеққа өп пенсионный фондаға. Гос ұслуғын өңе еті сайбылы неңетеққа баллар. Оны пенсионный фонд сайдыгар кирен эмегдек. Бу гос услугага да пенсионный фонда да сайдыгар кирерге логин пароль 1. Хетте он сетте пароль надо та хухманна. Эн гос услугага аспут боллакына бу өңөлөрү эн жагыттан олорон түхөнө кынсып. Ите бидим курдук хайбылыны та хух. Оңхоллор өңөлөр таһанан хайбылынылак өңөлөр бүт өссөдөл бактер. Биллен турар кихи бу нехиленне элбек араңата арас балыгынылак олорорун барытын билер пока оннук система оңолдалик олихин кихи бейете мен маннык балыгынылакпын мен маннык болдум өскөтүн огом төрөтү огомо школага барда инвалид болан қалдым, больничныйга бардым, эти арас тоқ түген болла барытыгар жа этине сайбылыне итек қойып. Эти аппетим курдук жордон үсөңөттөн сүрбө үһүн электронный берек қосып билеген күн бүгүн. Ол ихинен эти сүрбө үсөңө деген эттакка агаяк курдук, эти егер кирер хайбылыне араха элбек. Онын сүйстен так хайбылыне берек қойып. Хеп, онтан же бу саңа сыл үннече тоқсын жумаңна екі күне. Кеге чоча кайда канна барары, оны бу өңөнү кайда ылары, канна тиякта экене. Бу баһаңа терилеп социальный фондага. Эпитим курду канна да бар бакка жеттен олорон итен хөп, итинне эхеха информационный биги порталлар бут. Адрестара даганы кайда кийрен хайбылыне да ыйтар, формата даганы ки хорор караганан үрөмбитигер атыңырыр, онтуката доллар ыйыгыга. Атар олар ыйыга. Онон итини гытык кап, ите бастакта. Иккисинен ите бири ханга тегерип бүтүн курдук клиентке службаларга. Отон биги пенсионердер бит, биги нелениялар бит, орайондарга, улустарга, улус кимнерегер барларыгар бар. Пенсионный фонда күн бүгүнүгөр кине ата пенсионный фонда деген. Пенсионный фонда клиентке службаларга кинекелер. Онон итинде токтомун аксыйы жок. Үсүнөн биллерин курдук хударство өңөтүн оңорууга өссө МФЦ. Многофункциональный центрдөрдөгү эми биги ити өңөлөр бүтүн барытын нехиленияга табыгастак болдун ден МФЦ-ныкы теме биги үлелибит. Матрина Викторовна биха олус элбек бу батсап келлеп, анан эген төспесе фирген ырар бу болобу, анан бу ыйытыларга петтиеп, ол гынан баранча бу агаяк бреме барынан бу агаяк ыйытыларга коруя бере кайын хеп. Олок эле лабетак жактар 64 сыллак дөрөк стаха хук 60 саскар келер дебиттер. Димагын биле петин курдукчу, пенсиятын размери кайдак агыллары, разницатын сос обеспечение төлүр до дебиттер. Офсайынын пенсияга таксы боп пруга сылтан сыл ыран ер. Этерим курдук хорог жондор мындык жаныңлар биги бу укук коту крайга төрөп болак бутна биоан сас бутун толу бутта пенсия такка бутен сыйды билактар. Биоан саска пенсияга таксарга бу хоконулар энине сас үрдөнүнүнө 15 сыл үле оны сүрбө сыл офсай стас ирденерете. Билигин биохан ити итир дебил ити ир дебил кету бехер жондор билигин саа сүрдөхүн ерти беспиттере. Билигин иккис норма үлелебде жактарга кини икки колок боллаган эскөтүн кини икки колок 12 аңар сыл үлелебит болукта. Чистый үле
Ondan össe sürbehil uopsay istaş. Ola da uopsay istaşka tuğuk kireri, oğa koron olur büt kirer. Kırcağaha, ağoğan saha. Üyerek kirer iki tığınca iki resil gıdılı. İki tığınca iki hılkenetitten üyerek kirbet uopsay istaşka. Toga diyetler iti sokon olur büt. İki tığınca iki hıl gıdılı 304 donu sokon ete. İki tığınca iki hılten ıstırakopkala hokon kirbide. Hüsse tonu hüsten. Onun üyerek kirer iki tığınca iki hıl gıdılı. Armiyaga sulujba kirer, kırcağahı kören olur büt kirer, embeliti kören olur büt kirer. Bu ülete hoq sentrinin pasobiyel olur büt polaqına olemme kirer. İti uafsay stajka kirer. Komayuğun sıltan sıl pensiya ananar ıstaha uaqtarıttan stajtara tibekke pensiyalara anamadjon elbette. İtini bollağına, össü biri hanatan tekpim bağırabın birgin bollağına tem. Elbek oğuluk iyilerge, kımat arağına sosyalne pasobiyanı büt. Onun izi iyiler, ülülebekkeler oğuların körün olur uaktarın söp kolobur bilgin. Ol kınan baran emes astarın tollahtarına ıstaştıra hoq bolan, satan pensiya taqqabap bolan kalıqtarın söp. Onun bilgin ederderitten pensiya taqsar tuğgar ıstahı ılırıqı. Istahı hem bir bar kını qınadı. Ondan bu berilli bit vopros kepbet. Olaq ülelebe tağcaqtar, 6-10 sahagar keler de biter, 6-10 sahagar keler, ol kallağına kineğe dal şıqaydağ boların baharan berektirer. Sev, Materina Viktorina, ja pensiye tuğunan kapsaytağı olus elbaq bulladı. Onun bu, sı dağını keler bahalısı berege, bu, behe bu ıytıklar büt olaq tabu stolar olar hep. Qayan dağını ıngırıq büt keler, ülağır sitihileri bağırabın, sosyalne ponda jamiye etenge, terilden bu jahana sultan ülelek tağ. Mahtal. Күндү көрөчүлөр бит сарсын идеге онна үйөрө кысыгынак эйге берини эмне көтөтүмөрүн берини бири деле Евгения Арьянова ыдыга этеңге болуң.